Si. Kerap pen ilonglo ma ante? Longlo mane, hem nangrap pulo, hem nangrapre, sang, han, sabon, ingti, dali, alu, jangthu. La hem mang kerap mang nangchechaklo miyong bo suhut. Nangchechaklo, anke neli ke, neliphan arjulo mati. Ikon do ma. Oh. Neli ke ikon ta ave, chibonai ta thekthe, ja ta thekthe, neli mek ave ma. Nanglitum le chirung chirung ra. Nanglitum le nangmatha non, lasi nangpi non, ting ma ting ta me hem le nangpi pu ta. Pu jalo jo. Ahem ta nangtum theklong bo krep ri re. Theklonglo hem ta. Hem api pin kiru pon ta jo. Talam lo. Nangli men chethan ta te? Neli men Basapi Teronpi pu. Osomar bang ko-an pu miyong te? Osomar bang pho. Anke Marlin, Jeremy, anke Bobita, anke Radus. Non dobom ante hem bipon osomar ke? Non ke bipon osomar ma. Oh. Non ke bang phli ba thom lo non bi. Anke ha inu ke Kanyang Terong si do. Ahem chidun-etlo pu yat ma? Kali, school dun ya. Inu ke hap Bilukha Mensing Taro arong si lelo mati. Anke osomar bahai ni atum mang ke. Ingti si do. Keduk so, keduk ve kali neli hem he. Anke an sang ta kechohang lo, atumi ta hok. Kramsa rong si, an arve kejang si, sang kechohang dam. Sok nanglulun chom si, komisi na kejoi na tok pidu. Nangchinghon pikpik ti, ivan ke. Langnoso koso lom ha hem ke? Dhoni Tokbi arong. Dhoni Tokbi arong. Ko-an ba helo lang la Langnoso pen? La Kramsa rong aset lo. Kramsa rong ke nelitum arong ali le dati lele ke. Nangli chedam chevang ke koson ante, la osomar atum lo ma? La dokok ke jo, la nangkiri lok lo. Amen ason lo labang ke? La ke duty pu. La ke bi bang he. Oh. Duty pu lo. Anke la themuchot bang ke? Labang ke Jeremy pu lo. Nangli kerap chohang pini longle lang din anta? Longle, ti-ik longle. Lason ipu lo. Chirung chirung rap ta nangrap det lo jo. Hala suhut komat meng te nangli nangkechak ante, nangkimpipo pu? Lake pini lo, reporter atum lo. Akerap si longledet pu mate nangthan nangli han ne? Nangthan thelo jata. Ako non aphi kevang ta vanglo mati. Batai kethom lo kevang. Anke lata non aphi si kevang ta, oh, nangrappo. Lo lata Jirsong Sing na. Anke lata nangrap re lo. Ha, de na khara sor ha. Yar tu so rong ta ho. Hadak kevang o ni. Vang vang ta me pulo anke he. Anke dam longledet lo. Ahem chinidet lo neke. Nangli mek kave ke ha bihek pen ta lo ma? Bihek pen lo mane ha chomen kedo he. Sita mela chijun horprang nephu adin ne nephu adin ne jun dera ma. Anke ana mek chicharlo pipo ta anke theplap lo kanglap lo. Anke non ke theplap lo. Charchim phak wala. Keduk suli na ho tam ta lapu. Lapusi pharai pharai je osomar ta cholon bomlo. Ke, lapusi pini lo. Non hem mama lo nanglitum do ke? Ji hem asor do, do ta. Bang ke kangda damji po la ni nuet belo osomar cholon ke. Lata dolo nanglon dunlo. Nangtum arong mene koson pu miyang te? Ha, Dhoni Tokbi arong ke. Cherap si roi lo ti ma lo hai cherap ke he. Ke kangda damji po, ke laso ke ni nuet velo. He. Ni ani chetun pharai pharai lo. Ko la dokok ho tin la lo ani tunji. Non nangli kopilo ante pini choningri kangtung ke? Neli ke jata kalilo ik hem lo, hem abi pin ansi ma. Hem bang news lo theklong ko lo mati krep ring tangte lo mati. Anpar te, bu ajul mege jam te nang ba bu te kethi lo. Ching nek si jai ke yong chalo. Arat jun man.